Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 21, karian 12 khou rui 19. Tiki mi guay hei pat makmei hu khou nangniw ta nimna rai riu puni. Kaniw rui nangniw ta synagogue khou phungc guang puni, khatni kangkai khou lou puni. Azanc zaeng rui nangniw ta guangc nunc hu khou khatni guangc khin nunc hu khou zay guang puni. Hei tei nangniw khang gaychamv dinc khang kadaw chamei sw dat puni. Hei zaeng rui nang pumc khang akumhna daw duak nina cho twna kakhan rey bam nang e. Nangniw ta zauczihmei nunc muang daw ngam khang nangniw khang ai rui lat ni ningting ni tiilou puni. Nangniw puipu nunc rui, chana nunc rui, riangluai nunc rui, khatni ruprian nunc rui tinim puni. Kumna nangniw gaanvsaekc ta kaniw rui swluai puni. Azaeng rui nangniw ta meic guayna rui karaeng puni. Tiki nangniw samluna sini ma lak ge. Nangniw khaeng thaypui paan rui ringhpaan laatow puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nzindiangmei sai kaina guay thiu. John tuang gaychamv kabamv 15 karian 20 khou hylouna nai. Kaniw rui ata rai khwan ni thei, hei tei kumna nangniw ta ni rai puni. If they persecute me, they will also persecute you, twna hylouna nai e. Guay, Christian swmei thu kung kan tuang e, khatni ryanra kan tuang e. Nchumhmei khang dingmei twmei hei ryanra kan tuang e, kung kan tuang e, zak kan tuang e. Kandihmei guay ruina karaeng puni, zauczih puni, khatni swluai swtianmei nganvna pat puni. Poubauhmei Jisu Khrista ruina sei hei kamut kamaimei tuang lam khou khatni guang nimei tuang kaganv khou ryanramei azuh guang nimei tei how huna, thay huna dinc kasuakmei hei aniu khang pumtan naimei khat e. Samei kiu thu kamei ruina ryanra ryanriumei guang nimei tei thay lana aniu khang hei lungcgaymei khang salou e. Tabui cho tiki aniu guay tei hei kangkai khou, jail khou loumei ganv sini nai puni. Nchumhmei khang ding pi zaeng khou ruina, nangniw guay ta synagogue khou phungc guang puni khatni kangkai khou lou puni. Kangkai khou lou bammei maansei aga zu ta ningzau khou, Father Swami Stan tei hei kangkai khou lou bam e. Nchumhmei khang ding pi zaeng khou ruina, kummei thei Orissa khou persecution tanmei ganv khou hei Christianmei gaanv padeih panguh tei kumna nimzayna taw nganvna kangkai khou lou bam e. Nchumhmei khang ding pi zaeng khou ruina taw nganvna aniu guay tei hei mpat pat dat makna bam e. Nchumhmei guay ta kangkai khou lou bam ti thu Christian sw ni puni de. Hei khang hei aniu khang hei kung e. Nchumhmei khang dingmei guay thu ryanra ryanriumei azuh nai. Jisu Khrista rui salou e, azanc zaeng khou rui nangniw ta guangc hu nunc khou, guangc khin nunc hu khou zay guang puni. Nangniw guay ta latzan sw khang kaw puni. Tiki lungcgay riu, kadaw chamei nganv guang tha nangniw ni gaychamv dinhmei tuang sakhi sw puni the. Hei zaeng rui nang pumc khang akumhna daw duak nina cho, akumhmei lat sa nina cho twmei tei lungcgay nang e. Tabui cho tiki Poubauhmei ruina katuang Bumaengh Nthanmei tiilou puni. Kamei ruina lat ni ningting ni daw nuh khang tiilou puni sa e. Zindiangmei guay thiu, sei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang, aniu ta swngayloumei lat tiilou e samei thu, nangniw khaeng thaypui paan rui ringhpaan laatow puni sa e. Karian 19 tei, nangniw khaeng thaypui paan rui ringhpaan laatow puni. Through perseverance you will possess your own selves. Nangniw guay khaeng thaypui paan khou ruina nangniw bumaengh ringhmei laatow puni salou e. Aniu thu ryanramei ta laazihmei maansei sin e. Aniu thu ntinduangmei ta laazihmei maansei de. Kum khwan sini Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang swngayloumei lat khatni khaeng thay kaniw khang aniu guay tei kabai e. Christian swmei thu cross chaeng luan de. Christian swmei thu sau chaeng de. Christian swmei thu ntinduangmei chaeng de, ryanramei chaeng de. Jisu Khrista ruina kata pualou rap khou ruina, Bethlehem khou ruina Calvary nganvna ryanra ryanriuna kata ganv patloumei, kata laalou makmei, kata swluai sw tia khang nrikmei khatni kata hei gay makmei Seitaan de twna saloumei nganv swna kamei ruina khaenglouna maansei nunc guay ta kanlou khang rui katuang cross paan khou rui ryanraloumei paan khou rui tau aniu khang hei kazanc kazei tiilouna ryanra ryanriumei ganv khou khaeng thay khang kata lwmnuh khang tiiloumei paan khatni kata lwmnuh khang tiiloumei zauzian hei aniu khang pumtan di the. Catholicmei khat sw, Christianmei khat sw ti ti thu ryanramei ta kabah thayna nkhamhliang khou neihlamei phang pun di twna lwm gay bam khou kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ruina nangniw khou swnuh nangnianmei kaganv khou, sindiu sinpa khou ntinduangmei kaganv khou, katuak katinmei ganv khou swmgayloumei akhatni Ravguangc khou lwmnuhmei khatni lwmtanmei Bumaengh tei tiiloumei sw diu. Ganv kathuicna lwmmei tiilou bam khang katuang Bumaengh ruina pumtan tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.